Aku hari ini happy dan happy banget. Dapat pancake durian. Ada juga pancake pisang ada. Pancake pisang belum dibikin lagi. Pancake pisang, pokoknya pancake apa gitu kalian boleh beli di Mega Rasa. Mega Rasa. Yuk supaya lah. Mas yakin minumnya mah? Iya. Nah jadi sekarang kita gunting aja ya. Kalau biar nggak lama kita gunting aja. Oh iya ada bacaannya, aku lupa dibaca. Apa? G aga mega, R ara mega rasa, mega rasa bacaannya. Mega Rasa. Yuk kita gunting. Kita lanjutkan guntingnya. Wah, ini pancake-nya. Harum banget. Dari Mega Rasa ya teman-teman. Ini pancake-nya begini. Ini bungkusnya ya, tapi boleh dimakan. Apa? Makanan khas Pekanbaru. Makanan khas Pekanbaru yang disukai orang Minang. Urang mawa, Orang mau kata ya guys. Kayak kue rok. Nih tampangnya. Somplak. Ya ampun dingin banget somplak. Nggak jadi aku buang. Nih coba kita coba ini dulu ya. Super enak banget. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Lupa. Saking enaknya sampai terlupa. Yuk kita coba. Kita coba sama duriannya ya. Ini duriannya nih. Ya kita coba. Yuk kita coba. 1, 2, 3. 2, 3, 1. Go Ted. No. Bye. Sampai lagi di video Friend Emily. Assalamualaikum. Bye.